Marriott, Redmond, mae yna le i Redmond, gael y croesiad fewn at Declan McManus yn ei gosod i at Ben Clark. Oedd yr ergyd yn un dda, ond am arbediad gan Lewis Watkins yn y gôl. Y Seintiau yn rheoli y meddiant. Methu cael y croesiad yna fewn i'r cwrt eto. Mae McManus yn y cwrt. Ysodliad at Routledge. Routledge fewn i'r cwrt bach. A'r Seintiau yn agor y sgorio. Ryan Brobl oedd yno'n aros a hawdd iddo fe. Y ffefrynnau yn dangos pa mor hawdd mae'n gallu bod iddyn nhw. Cryf i gan Michion. Mae'n lac yma nhw. A mae Cwmbran Celtaidd wedi unioni'r sgôr. Roedd munud wedi mynd ers i'r Seintiau fynd ar y flaen. Ac o'r cryf syml, maen nhw wedi unioni. Josh Rippon oedd ar gôl. Am ddiffyn Seintiau yn rhy araf. Michion unwaith eto sy'n casglu. Trwy'n at Bonthron. Yn y floedd am gam sefyll, ond dyw e ddim Bonthron. Bonthron, fewn. A hi am yna arbediad gwych gan Connor Roberts. O'n i'n meddwl bod yna groesiad yn dod, ond yr ergyd yn herio Roberts yn y gôl. 10 munud at hanner amser. Cryf arall gan Michion. Mae'n cael ei giro. A mae Cwmbran Celtaidd yn rhwydo, ond y dathliadau'n cael ei torri. Mi oedd e'n cam sefyll. Wel, am stori bydde honna wedi bod o Lewis Isles. Na thrwydo, wedi cam sefyll. Standing, good. Standing. Next one. Just keep shuffling. Brobl. Just keep shuffling. Edrych am y gôl. Brobl yn mynd â hi. A Watkins yn arbed yn wych yn isel. Am arbediad pwysig gan Lewis Watkins. Daniels. Routledge. Gwion Dafydd nawr. Gwion Dafydd yn cael y cymorth wrth Leo Smith. Dau. Cyn chwaraewr Caernarfon. Leo Smith ar croesiad. A Watkins am arbediad. Brobl a Ben yn ei ddwylo. Yn cymryd dwy o hunan fyna. Achos oedd e yn meddwl bod wedi curo'r golwr, ond na medde Watkins. Routledge. Brobl. Yn at Clark o'r ddau'n cyfuno'n Bert. Brobl yn dal i fynd. A'r dacl yna'n cael ei amseru'n wael a penderfyniad hawdd gan Alex McKinshi roi cic o'r smotyn i'r Seintiau. A'r cyfyniad na o Brobl a Clark unwaith eto yn rhoi amser caled i Cwmbran Celtaidd. Lewis Watkins cael gêm wych hyd yn hyn, ond yna'r her fwyaf gwynebu Ryan Brobl o'r smotyn, a Brobl yn gyrru Watkins y ffordd anghywir. A mae'r Seintiau nôl ar y blaen o 2 gôl i 1. Brobl a'i ail o'r pnawn. Nawr mae Brobl yn cael lawr ar gôl. Brobl fewn i'r cwrt, mynd am ei hat-trick. Brobl yn taro'r trawst. Y gwrthobosod yna mor chwym gan y Seintiau. Brobl yw'r llon llaw. Ben Clark. Tafiad fewn tuag at Astles. Astles yn llithro. Ma'n Astles yn cael peniad. Ac o bawb, Brobl yn cael y peniad ola fewn i rwyd. Mae wedi cael ei hat-trick. Nath y Seintiau Newydd chwarae yma yn y Cwpan nôl yn Rhagfyr 2008. Nath Chris Sargent cael hat-trick y diwrnod hwnnw. Brobl yn cael hat-trick heddi. Isles, y ffricio'r peniad. Bonthron! Bonthron ar ergyd yn mynd yn syth at Connor Roberts. Naill ochr neu'r llall a bydde wedi giro fe. Ond Bonthron a cyfle gorau Cwmbran Celtaidd yn yr ail hanner. Just beyond words, really. I thought we were excellent, and from minute one we caused problems, which we knew we would. We knew it'd be tough, obviously. One of the best sides in the country, isn't they? And hats off to them at the end, putting the game dead and buried. But yeah, from our point, our boys excellent from minute one. Last time TNS played here, Chris Sargent scored a hat-trick. You can have a word with him, say? Yeah, he said straight away, he said, you remember my hat-trick and you've took a leaf out of his book, so yeah, it was nice to come in and do it as well. Cwmbran fulfilled what we thought they would. They didn't make it easy. We don't expect anyone, especially at home. It's a great opportunity them to have a right go at it. I thought we controlled the game for major parts of it, but they had a couple of opportunities and scored a goal and put under pressure at some point.